Ҫуркунне юханшывсенчи пӑр ҫӳхелсех пырать. Ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫӑлавҫӑсем кун пирки асӑрхаттараҫҫӗ пулсан та хӑшӗ-пӗри яваплӑха туймасть. Пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарта 62 ҫулти пулӑҫ шыва кайнӑ. 5 сехетте 51 минутра пирӗн ятарлӑ хӑтарҫӑсем патне шӑнкӑрав килчӗ. Новосельский пляж патӗнче пӗр ҫын 200 метра яхӑн Атӑл хӗрринче кайса шыва пӑр айне анса кайнӑ. Пулӑҫ пулнӑ вӑл. Ҫавна ҫыран ҫинче пыракан ҫынсем курнӑ та пирӗн пата пӗлтернӗ. Эпир 5 сехетте 53 минутра ятарлӑ аэроҫунапа ҫак вырӑна пирӗн хӑтарҫӑсем ҫитрӗҫ. Вӑл ҫынна шывран туртса кӑларчӗҫ. 7-8 минут шыв айӗнче пулнӑ, аттине хывса ӗлкӗрнӗ, ҫавӑнпа та хӑйне хӑй сыхлама пӗлнӗ. Ҫурхи пӑр ултавлӑ. Пӗрре пӑхсан ҫирӗп пек туйӑнать, сулахаялла е сылтӑмалла пӗр утӑм пуссанах шыв куҫне лекме пулать. Ҫӑлавҫӑсем ҫак кунсенче Шупашкарта тепӗр ҫынна та ҫӑлса хӑварнӑ. Тата мартӑн 6-мӗшӗнче каҫхине 18 сехет те 45 минутра пирӗн пата шӑнкӑрав ҫитрӗ. Афанасьев урамӗн вӗҫӗнче халь шыв, хуларан юхса тухакан шыв ҫӗре пӑр ҫинче арҫын 1983 ҫулхи анса кайнӑ. Вӑл юхсах кайнӑ, хӑй йывӑҫран ҫакӑнса тӑрса хӑйӗн калаҫмалли телефонӗпе пирӗн пата шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шӑнса кайса вӑл тӑнне те ҫухатнӑ. Пирӗн ҫӑлавҫӑсем ӑна туртса кӑларсан ятарлӑ пулӑшу панӑ хыҫҫӑн васкавлӑ пулӑшу служби ҫитсессӗн ӑна унта парса янӑ. Укол тусан кӑна хӑйне тӑна кӗнӗ вӑл. Кунашкал тӗслӗхсем иртнӗ ҫул та пулкаланӑ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем кунсерен ҫӳхелсе пыракан пӑр ҫине кӗме хӑрушӑ пулнине аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Енчен те инкек сиксе тухсан тӑхтаса тӑмасӑр 112 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.